Minglabashi, put Kamaro, reading and writing fill in the blanks collocation tega, number 2 question you put there, course so there's a by go, to do papima, tejaya. Collocation go kiro me solution ye, sabai go saso nale and payama pare, damare, a pele read a kajalo she, lulu pupune, you yamakibare. As we know, sapalaya. This course provides students with an in-depth understanding of the exciting disciplines of politics and international relations and comments. Rodaka the course kaba jang piorale, jang dari ko bulu or a jang yali in a patapina, piorale, so a new dali piotara, or not the jambia. Students will learn about the blend of political institutions in countries around the world and explore the complex field of relations between nations. The course ko tate jangdari ka learn about no tudoka ho le la ya me the course te ma bari ho le la ya me political institutes in country around the world ne complex field of relations between nations ko da ne patate ha ho le la ya Dima blank li shi de blanket ashima the blanket anama off shi de so no 9 shi da karo di kwala li the ma che ya me a phi li ka noun li phit po nya me ai ro option li ko ji ji yaပေးထားတဲ့ option ကိုကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာ noun ကနှစ်ခုပဲရှိတယ် factors နဲ့ workings နဲ့ရှိတယ်ကျန်တဲ့နှစ်ခုက noun မဟုတ်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့မဖြစ်နိုင်တော့ဘူးအဖြစ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ option လေးခုပေးထားတဲ့အထဲမှာမဖြစ်နိုင်တဲ့နှစ်ခုကိုပယ်လိုက်တဲ့အခါကျတော့အဖြစ်ဒီနှစ်ခုထဲကပဲရွေးမယ်ပေါ့ factors of political institutes ဖြစ်မလား workings of political institutes ဖြစ်မလားfactor ဆိုရင်သူကအချက်လေးတွေပဲဖြစ်မယ်ပေါ့နော် working ဆိုရင်တော့ဒီ political institute တိုင်းပြည်တစ်ခုမှာရှိတဲ့ political institutions တွေကဘယ်လိုမျိုးအလုပ်လုပ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးကိုပြောတာဒီဟာက course ဖြစ်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အချက်ကလေးတွေကိုပဲလေ့လာတာတော့မဖြစ်နိုင်တော့ဘူးတစ်ခုလုံးပေါ့နော် political institutions တွေပြီးတော့ရင် relations between nations တွေသူကပြောတယ်လေPolitics and international relations and comments လို့ပြောတယ်ဒီ subject ပေါ့နော်ဒီ course ကြီးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အချက်ကလေးတွေကိုပဲလေးပြောတာမဟုတ်တော့ဘူးတစ်ခုလုံးပေါ့နော်ခြုံငုံပြီးဖြစ်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ working ကြီးကိုရွေးထားလိုက်ပြီးရင်တော့နောက်ထပ်တစ်ကြားကိုဆက်ဖတ်မယ် Topics in governance, public policy, public administration, national security, border control and comments ensure that Students receive a blank and current education in the range of issues which are covered under the label of politics and international relations and comments. So the course tema by counseling ni po no the counseling ni ka o the counseling ni ko le la chin aphit students they ka receive ba ya mle current education in the range of issuesဒါလေးတွေရမယ်ပေါ့နော် politics and international relations နဲ့ comment နဲ့ပတ်သက်တဲ့ခေါင်းစဉ်ဒီ subject ဒီ course ရအောင်ဒီဟာလေးတွေကိုရမယ်လို့ပြောတယ်ဆိုတော့ကွက်လက်ကလေးရဲ့အရှိမ A ရှိတယ် N နဲ့ဆက်ထားတယ်ဒီမှာ current education လို့ပြောထားတယ်ဆိုတော့ကြည့်လိုက်ရအောင်ဖြစ် option လေးတွေသူက A နဲ့စတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီမှာထည့်ရမယ်စကားလုံးဒီ verbal နဲ့စတာမဖြစ်နိုင်တော့ဘူးဆိုတော့ပေးထားတဲ့ option မှာကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်vowels နဲ့စတာမဟုတ်တဲ့စကားလုံးက broad ပဲရှိတယ်ဆိုတော့ broad လေးကိုယူပေးလိုက်မယ် abroad and students receive a broad and current education တော့ဒါလေးအဖြစ်မှန်ဖြစ်ပုံများတယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ရင်နောက်တစ်ကြောင်း Bachelor of Commerce students blank in one of the following areas accounting banking ဆိုတော့ဒီ students တွေပေါ့နော် Bachelor of Commerce students တွေကဒီထဲကaccounting banking ဆိုတော့ဒီစာကြောင်းမှာကြည့်လိုက်လို့ရှိရင် verb လေးမပါနေသေးဘူးဆိုတော့ဒီမှာထည့်ရမယ့်စကားလုံးဒီ verb ဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုရင် option လေးကိုတစ်ချက်ကြည့်လိုက်တော့ခေါ်က verb မဟုတ်ဘူး mechanic ကလည်း verb မဟုတ်ဘူး special ကလည်း verb မဟုတ်ဘူးဆိုတော့ specialized တခုပဲ verb ဖြစ်တာမို့လို့ဒီ specialized လေးကိုရွေးလိုက်ဆိုတော့ဒီ Bachelor of Commerce students တွေကသူတို့ specialize လုပ်ရမှာက accounting or banking တခုဒီနှစ်ခုထဲကတခုခုပေါ့နော်ဟိုသူတို့ကဟို specialize လုပ်ပြီးမှလေ့လာမယ် okay အဖြစ်အားလုံးထည့်ပြီးသွားပြီဆိုရင်တော့ confirm လေးလုပ်လိုက်ရအောင်တေချာလေးနားလည်အောင်ဖတ်ပြီးမှအဖြေလေးတွေရေးထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ထည့်ထားတဲ့အဖြေလေးတွေအားလုံးကမှန်ပါပဲ